Na iVakarua wase 16. Mo ni nanuma na vula ko Epepi, ka ia kina na kanavata ni lako sivia vei Jiova na nomuni Kalou. Ni sa kauti kemuni tani mai Ijipita ko Jiova na nomuni Kalou ena vula ko Epepi ena bogi. Ia mo ni vakacabora kina na isoro ni lako sivia vei Jiova na nomuni Kalou, mai vei ira na qele ni sipi kei na qele ni pulumakau, ena yasana sa digitaka ko Jiova me vakatikora kina na yacana. Mo ni kakua ni kania vata kei na madrai sa vakalevenitaki. Me bogi vitu mo ni kana tiko kaya na madrai sa sega ni vakalevenitaki, na kakana ni rarawa. Ni kemuni a lako vakatotolo sara mai na vanua ko Ijipita, mo ni nanuma kina na siga ko ni a lako tani kina mai na vanua ko Ijipita, ena veisiga kece ga ko ni sa bula kina. Ia me kakua vei kemuni na ka vakaleveni ka bogi vitu ena nomuni yasana kece ga, me kakua tale ga ni vo ena bogi me yacova na mataka. E dua na tiki ni lewe ni manumanu ko na vakacabora ena yakavi ena imatai ni siga. E sega ni tara mo ni vakacabora na isoro ni lako sivia ena nomuni lomanibai kece ga sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Ena tikina ga sa digitaka ko Jiova na nomuni Kalou me vakatikora kina na yacana, mo ni vakacabora kina na isoro ni lako sivia ena yakavi, ni sa laki dromu na matanisiga, ena tiki ni siga ko ni a lako tani kina mai Ijipita. Ia mo ni tavuna ka kania ena yasana sa digitaka ko Jiova na nomuni Kalou. Ia ko ni na lesu ena mataka, ka lako yani ki na nomuni veivale laca. E ono na siga mo ni kania kina na madrai sa sega ni vakalevenitaki. Ia ena ikavitu ni siga me dua na isoqosoqo tabu ena vuku i Jiova na nomuni Kalou. Mo ni kakua ni kitaka kina na cakacaka. Mo ni wilika vei kemuni e vitu na wiki, ka mo ni wilika na wiki e vitu mai na ivakatekivu ni tamusuki sila. Ka mo ni kitaka na solevu ni veiwiki vei Jiova na nomuni Kalou, ni ko solia na ivakacavacava sa vinakata na lomamuni, ka rawarawa vei kemuni ko na solia, me vaka sa vakalougatataki kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Ia ko ni na reki ena mata i Jiova na nomuni Kalou, ko i kemuni, kei na luvemuni tagane, kei na luvemuni yalewa, kei na nomuni tamata, kei na nomuni vada, kei na Livai sa tiko e nomu lomanibai, kei na vulagi, kei ira sa sega na tamadra kei na yada, era sa tiko kei kemuni ena yasana sa digitaka ko Jiova na nomuni Kalou me vakatikora kina na yacana. Ia mo ni nanuma ni kemuni a bobula mai Ijipita, mo ni nanuma tale ga mo ni muria na ilesilesi oqo. Mo ni ia na solevu ni vale taba ni kau ka bogi vitu, ni kemuni sa e uta vata oti na nomuni sila kei na nomuni waini. Ia ko ni na reki ena nomuni solevu, ko i kemuni, kei na luvemuni tagane, kei na luvemuni yalewa, kei na nomuni tamata, kei na nomuni vada, kei na Livai, kei na vulagi, kei ira sa sega na tamadra kei na yada, era tiko ena nomuni lomanibai. Sa bogi vitu mo ni ia kina na solevu vei Jiova na nomuni Kalou, ena yasana sa na digitaka ko Jiova, ni na vakalougatataki kemuni ko Jiova na nomuni Kalou ena nomuni vuata kece ga, kei na cakacaka kece ga ni ligamuni, o koya ko ni na reki vakaidina kina. Era na rairai vakatolu ena dua na yabaki ena mata i Jiova na nomuni Kalou, ko ira kece ga na nomuni tagane, ena yasana sa digitaka ko koya, ena solevu ni kana madrai sa sega ni vakalevenitaki, kei na solevu ni veiwiki, kei na solevu ni vale taba ni kau. Ia me ra kakua ni lako wale mai vei Jiova, me ra solia ko ira na tamata yadua me vaka na ka era sa rawata, me vaka na ka sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ni sa vakalougatataki kemuni. Mo ni lesia vei kemuni eso na turaga ni lewa kei na ovisa ena nomuni koro kece ga, sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ena nomuni veimataqali, a ra na lewai ira na tamata ena lewa dodonu. Mo ni kakua ni kauta vakatani na lewa. Mo ni kakua ni vinakata na mata ni tamata, se taura na isolisoli. Ni sa vakamatabokotaka na matana na vuku na isolisoli, ka kauta vakatani na nodra vosa na dodonu. A ka sa dodonu ga mo ni muria, mo ni bula kina, ka taukena na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Mo ni kakua ni tea e dua na nomuni kau me kalou yalewa ni veikau, me voleka na icabocabo ni soro i Jiova na nomuni Kalou, ko ni sa cakava vei kemuni. Mo ni kakua tale ga ni vakaduria e dua na matakau, o koya sa cata ko Jiova na nomuni Kalou. Wase 17. Mo ni kakua ni vakacabora me isoro vei Jiova na nomuni Kalou na pulumakau se na sipi sa ca e dua na tikina, se sa tauvimate, ni sa ka vakasisila oqori vei Jiova na nomuni Kalou. Kevaka sa kune vei kemuni ena dua na nomuni loma ni koro sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, e dua na tagane se dua na yalewa sa caka ca ena mata i Jiova na nomuni Kalou, ni sa vakacacataka na nona vosa ni veiyalayalati. A sa laki qarava e so na kalou tani, ka sa cuva kina, se na matanisiga, se na vula, se dua na kalokalo mai lomalagi, na ka ka'u sa vunautaka me kakua. A sa tukuni vei kemuni, ka ko ni sa rogoca, mo ni qai vakatarotaroga vakavinaka. Ia, kevaka sa dina, ka sa vakadinadinataki ni sa caka mai Isireli na ka vakasisila oqo, ko ni na qai kauta mai na tagane koya se na yalewa koya sa kitaka na ka ca oqori ki na nomuni matanikoro, io, na tagane koya se na yalewa koya, ka vakavirika e na vatu me mate kina. O koya sa dodonu me mate, e na vakamatei ga ni sa vakadinadina e lewe rua se lewe tolu na tamata era kila. E na sega ni vakamatei ko koya ni sa vakadinadina e dua ga na tamata. Na ligadra na ivakadinadina e na yaviti koya taumada me mate kina, ka na yaviti koya e muri na ligadra na tamata kece ga. Ko ni na vakaotia kina na ca mai na kemuni maliwa. Kevaka sa yaco e dua na ka e dredre mo ni lewa kina, se ka e na vuku ni veivakamatei, se ka e veiletitaki, se na veiraravui, ni sa ka e veiletitaki e na nomuni lomanibai, mo ni qai tu ka lako ki na yasana sa lesia ko Jiova na nomuni Kalou. Ia mo ni lako vei ira na bete, na luve i Livai, kei na turaga ni lewa e na gauna koya, ka taroga, a ra na vakatakila vei kemuni na ka e lewai me caka. Ia, ko ni na qai kitaka me vaka na lewa era na vakatakila vei kemuni ko ira e na yasana koya sa lesia ko Jiova. Ia, ko ni na kitaka me vaka na ka kece ga era sa vakavulica vei kemuni, me vaka na vunau era sa vakavulica vei kemuni, ka vaka na lewa era sa tukuna vei kemuni, mo ni kitaka vaka kina. Mo ni kakua ni gole tani ki na imatau se na imawi mai na lewa era sa tukuna vei kemuni. Ia na tamata sa cakacaka vakaviavia levu, me kakua ni vakarorogo kina vua na bete sa tu mai kea, me ia na veiqaravi e na mata i Jiova na nomuni Kalou, se vua na turaga ni lewa. Na tamata koya e na mate. Ia, ko ni na vakaotia kina na ca mai vei Isireli. A ra na rogoca na tamata kece ga, ka ra na rere, ka sega tale ni cakacaka vakaviavia levu. Ni kemuni sa yaco ki na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka ko ni sa taukena, ka tiko kina, ka kaya, Au na lesia vei au e dua na tui me vakataki ira na veimatanitu kece ga era tiko vakavolivoliti au. Ko ni na qai lesia vakaidina me nomuni tui na tamata sa na digitaka ko Jiova na nomuni Kalou. Mo ni lesia e dua vei ira era wekamuni me nomuni tui. E tabu ni kemuni lesia na kai tani me lewai kemuni, o koya sa sega ni wekamuni. Ia me kakua ga ni vakalevutaka na nona ose ko koya, se vakalesui ira na tamata kei Ijipita, me levu kina na nona ose. Ni sa kaya oti vei kemuni ko Jiova, mo ni kakua ni lesu tale e na sala koya, ia me kakua tale ga ni vakalevutaka na watina, me kakua kina ni gole tani na yalona. Me kakua tale ga ni vakalevutaka sara na nona siliva kei na nona koula. Ia ni sa tiko ko koya e na nona itikotiko vakatui, me qai vola ko koya na ivakaro oqo me nona ivola, me vaka koya sa nodra na bete na luve i Livai. Ia e na tu ga vua, ka me dau wilika ko koya e na veisiga sa bula kina, me vakavulici kina ko koya me rerevaki Jiova na nona Kalou, me vakabauta na vosa kece ga ni vakaro oqo, kei na ilesilesi kece oqo, ka me cakava. Me kakua ni viavialevu kina vei ira na wekana. Kakua tale ga ni gole tani mai na ivakaro, e na imatau se ki na imawi, me balavu kina na nona bula ni sa tui ko koya, ko koya kei iratou na luvena, e na kedra maliwa na Isireli. Wase 18. Ko ira na bete na Livai, io, ko ira kece na mataqali i Livai, e na sega na nodra tikina se na nodra ivotavota vata kei ira na Isireli, me ra kania ga na ka sa vakacabori vei Jiova e na bukawaqa kei na nona ivotavota. Era na sega kina ni votai e na kedra maliwa na wekadra, ko Jiova ga sa nodra ivotavota, me vaka ka kaya vei ira. Ia sa dodonu me nodra na bete mai vei ira na tamata, mai vei ira era vakacabora na isoro, se na pulumakau, se na sipi, me ra solia vua na bete na tabana kei na baluna ruarua, kei na kato ni kena. A isevu ni nomuni sila, na nomuni waini, kei na nomuni waiwai, kei na vutika ni sipi sa koti taumada, mo ni solia vei koya. Ni sa digitaki koya ko Jiova na nomuni Kalou mai na nomuni mataqali kece ga, me tu me ia na veiqaravi e na yaca i Jiova, ko koya kei ira na luvena, ka sega ni mudu. Ia kevaka sa na lako mai na Livai mai na dua na nomuni koro e Isireli taucoko, sa tiko vulagi kina ko koya, a sa lako mai ni sa gu sara na lomana ki na yasana sa digitaka ko Jiova, ena qai ia na veiqaravi ena yaca i Jiova na nona Kalou. Me vakataki ira kece ga na Livai na wekana, era sa dau tu ena mata i Jiova. Ena tautauvata na kedra ivotavota me ra kania, ia ena kena ikuri tale ga vei ira yadua na ivoli ni ka mai na nona qase. Ni kemuni sa yaco ki na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni kakua ni muria na nodra ivalavala vakasisila na veimatanitu koya. Me kakua ni kune vei kemuni e dua me vakacabora na luvena tagane se na luvena yalewa ena loma ni bukawaqa, se dua na rairai, se dua sa dau digitaka na siga eso, se dua sa dau ia na parofisai ena gata, se dua sa dau caka isausau, se dua sa lawaki, se dua sa taroga na daucurumi, se dua na dauveinita, se dua sa taroga na tamata sa mate. Ni ra sa tamata vakasisila vei Jiova o ira kece ga era sa kitaka na veika oqo. Ena vuku tale ga ni veika vakasisila oqo sa vakasevi ira tani e matamuni ko Jiova na nomuni Kalou. Mo ni yalodina sara vei Jiova na nomuni Kalou, ni ra na vakarorogo vei ira era dau digitaka na siga eso, kei ira na rairai, ko ira na veimatanitu ko ni na taukena. Ia ko i kemuni, sa sega ni laivi kemuni ko Jiova na nomuni Kalou mo ni vaka kina. Ena vakatubura vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou e dua na parofita mai na kemuni maliwa, mai vei ira na wekamuni, me vakataki au. Ko ni na vakarorogo vei koya, me vaka na ka kece ga ko ni a kerea vei Jiova na nomuni Kalou mai Orepi ena siga ni soqoni vata, ka kaya, Meu kakua ni rogoca tale na domo i Jiova na noqu Kalou, meu kakua tale ga ni raica tale na bukawaqa levu oqo, de'u mate kina. A sa kaya vei au ko Jiova, Sa ka dodonu na ka era sa kaya. Au na vakatubura vei ira e dua na parofita mai vei ira na wekadra, me vakataki iko. Ia ka'u na vakacuruma na noqu vosa ki na gusuna, ia ena tukuna vei ira na ka kece ga ka'u na vakarota vei koya. Ia na tamata sa na sega ni vakarorogo ki na noqu vosa sa na tukuna ko koya ena yacaqu, au na tarogi koya kina. Ia na parofita sa doudou me cavuta e dua na vosa ena yacaqu, na ka ka'u sa sega ni vakarota vua me vosataka, se sa vosa ena yaca ni kalou tani eso, ena mate ga na parofita koya. Ia de ko ni kaya e lomamuni, Keitou na kila vakaivei na vosa sa sega ni cavuta ko Jiova? Ni sa vosa e dua na parofita ena yaca i Jiova, kevaka sa sega ni caka na ka, se yaco mai, sa qai sega ni cavuta na ka koya ko Jiova, sa cavuta vakaviavialevu na parofita. Mo kakua ni rerevaki koya. Wase 19. Ni sa muduki ira tani ko Jiova na nomuni Kalou na veimatanitu, ko ira sa solia na nodra vanua vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka ko ni sa kedra isosomi, ka tiko ena nodra veikoro kei na nodra veivale, mo ni qai lesia vei kemuni e tolu na koro ena nomuni loma ni vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni taukena. Mo ni caramaka na sala, ka wasea tolu na veiyasana ni nomuni vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni taukena, me dro kina ko koya yadua sa vakamatea e dua na tamata. Ia oqo na ivalavala ena vukuna sa vakamatea e dua ka sa dro kina, me bula. Ko koya sa vakamatea na kai nona ni sa sega ni nakita, ka sega ni rati koya e liu, me vaka ni rau a lako na tamata kei na kai nona ki veikau me ta kau, a sa laveta na matau ena ligana me taya na kau, a sa taucu na matau mai na kena dia, a sa lauta na kai nona ka sa mate kina. Me dro ko koya ki na dua na koro oqo, ka me bula. De vakasavi koya sa ia na veimomotei, ko koya sa nona itavi me cudruvaka na mate, ni sa katakata tu na lomana, ka vauci koya, ka mokuta mate ni sa rui balavu na sala. Ia sa sega ni dodonu me mate ko koya, ni sa sega ni cati koya e liu, o koya ka'u a vakaroti kemuni kina, ka vaka, Mo ni wasea tani e tolu na nomuni koro. Ia kevaka sa vakalevutaka na nomuni vanua ko Jiova na nomuni Kalou, me vaka ka bubului kina vei ira na nomuni qase, ka solia vei kemuni na vanua kece ga sa yalataka ko koya me solia vei ira na nomuni qase, kevaka ko ni sa vakabauta ka cakava na ivakaro kece ga oqo ka'u sa vakarota vei kemuni edaidai, mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou, ka mo ni lako tiko ga ena nona sala, ko ni na qai kuria tale e tolu na nomuni koro me ikuri ni koro tolutolu oqo. Me kakua kina ni vakadavei na dra sa sega ni cala ena nomuni vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou mo ni taukena. Ka ko ni sa cudruvi ena vuku ni dra. Ia kevaka sa cata na kai nona e dua na tamata, ka namaki koya, ka mokuta mate, ka sa qai dro ki na dua na koro oqo, me ra qai talaki na qase ni nona koro, ka kauti koya mai kina, ka soli koya vua na nona itavi, me cudruvaka na mate, me mate ko koya. Me kakua ni lomani koya na matamuni, ia mo ni biuta tani vei ira na Isireli na isau ni dra sa sega ni cala, me yaco ga kina vei kemuni na ka vinaka. Mo ni kakua ni kisira na iyalayala ni vanua ni kai nomu, era sa vakatakilakilataka ko ira e liu ena nomuni votavota. Ko ni na taukena ena vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou mo ni taukena. Me kakua ni dua bau ga na tamata me ivakadinadina ni beitaki e dua ena dua na ka ka sega ni dodonu. Me dua na ivalavala ca sa ivalavala ca kina ko koya, me lewe rua se lewe tolu eratou kila, ena vakadinadinataki kina na cala ni tamata. Kevaka sa tu e dua na tamata ka tukutuku vakailasu, ni sa beitaka na tamata tani ena cala, me rau tu ruarua na tamata erau veibeitaki ena mata i Jiova. Ena matadra era na bete kei ira era sa turaga ni lewa ena gauna ko ya. Ia me ra vakatarotaroga vakavinaka ko ira na turaga ni lewa. Ia kevaka sa tukutuku vakailasu na tamata, ka sa beitaka vakailasu na wekana, kemuni na qai kitaka vua me vaka na ka ka na kitaka ko koya me kitaka vua na wekana. Mo na vakaotia laivi kina na ca vei kemuni. Ia ko ira na tani era na rogoca na ka ra na rere, ka sega ni kitaka tale na ka ca vakaoqo ena kemuni maliwa. Ia mo ni kakua ni lomana e dua. Me isau ni mate na mate, me isau ni mata na mata, me isau ni bati na bati, me isau ni liga na liga, me isau ni yava na yava. Wase 20. Ni kemuni sa lako yani me vala kei ira na nomuni meca, ka sa raica na ose kei na qiqi ni valu, kei na tamata era lewe vuqa ka lewe lailai ko i kemuni, mo ni kakua ni rerevaki ira. Ni sa tiko vata kei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, o koya ka kauti kemuni cake mai na vanua ko Ijipita. Ia ni kemuni sa laki toro voleka ki na ivalu, me qai toro mai na bete ka vosa vei ira na tamata, ka kaya vei ira, Mo ni rogoca na Isireli, kemuni sa toro ki na ivalu edaidai vei ira na nomuni meca. Me kakua ni waicala na yalomuni, ni kakua ni rere, ni kakua tale ni sautaninini, ni kakua tale ga ni domobula ena vukudra. Ni sa lako vata kei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, me vala kei ira na nomuni meca, ka totaki kemuni, ka me vakabulai kemuni. Me qai vosa vei ira na tamata ko ira na turaga lalai, ka kaya, Ko cei vei kemuni sa tara e dua na vale vou, ka sa sega ni curuma? Me lesu ko koya ki na nona vale, de mate ena ivalu, ka sa curuma na tamata tani. Se ko cei na tamata sa tea e dua na vaira ni vaini, a sa sega ni kania na kena imatai? Me lesu ga ko koya ki na nona vale, de mate ena ivalu, ka qai kania na kena imatai na tamata tani. Se ko cei na tamata sa veivosaki kei na dua na yalewa me watina, a sa sega ni kauti koya? Me lesu ga ko koya ki na nona vale, de mate ena ivalu, ka qai vakawati kaya na tamata tani. Ia me ra vosa tale vei ira na tamata ko ira na turaga lalai, ka me ra kaya, Ko cei vei kemuni sa rere ka sa waicala na lomana? Me lesu ga ko koya ki na nona vale, de waicala na yalodra na wekana me vakataki koya. Ia ni ra sa vosa oti na turaga lalai vei ira na tamata, me ra qai lesia na turaga ni mataivalu me liutaki ira na tamata. Ni kemuni sa toro voleka ki na dua na koro me veivala kaya, mo ni qai kacivaka kina me sautu. Ia kevaka sa vosa vinaka mai vei kemuni ka me sautu, ka sa dolava na koro vei kemuni, me ra qai nomuni qali na tamata kece ga era sa tiko kina, a ra na qaravi kemuni. Ia kevaka sa bese ni sautu kei kemuni, ka sa bolea ga me vala kei kemuni, mo ni qai bukia na druadrua ni koro ko ya. Ia ni sa solia ki na ligamuni ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni qai yavita na kena tagane kece ga ena iseleiwau. Ia ko ira na yalewa, kei na gone, kei na manumanu yavaiva, kei na ka kece ga sa tiko ena koro, io, na kena iyau kece ga, mo ni tokitaka me nomuni. Ia mo ni kania na itoki mai vei ira na nomuni meca, o koya sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Mo ni kitaka vakaoqo ki na veikoro kece ga sa tiko vakayawa sara vei kemuni, era sa sega ni koro veimatanitu oqo. Ia na koro ni veimatanitu oqo, o koya sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou mo ni taukena, mo ni kakua ni vakabula e dua na ka sa bula. Mo ni vakarusai ira sara ga, ko ira na Itaiti, kei na Amoraiti, na kai Kenani, kei na Peisaiti, na Avaiti, kei na Jepusaiti, me vaka sa vakaroti kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Me ra kakua kina ni vakavulici kemuni me kitaka na nodra ka vakasisila kece ga era sa kitaka ki na nodra kalou, mo ni kakua kina ni valavala ca vei Jiova na nomuni Kalou. Ni kemuni sa buku druadrua ni dua na koro ka sa dede, ni kemuni sa kaba tiko, mo ni kakua ni vakacacana na kena kau sa dau vua. Ni kemuni na kana rawa kina, ia mo ni kakua kina ni taya sobu, ni sa nona na tamata na kau ni vanua, me yaga ni sa buku na druadrua. Ia na kau ga ko ni sa kila sa sega ni dau kani na vuana, mo ni vakacacana ka taya sobu, ia mo ni viribai ki na koro sa veivaluti kei kemuni, ka me vakamalumalumutaki mada. Emeni.